everyone, my name is Putri. So come back to my channel. So di video kali ini aku bakal reviewing squishy from kawasquishy.ind. I just have two squishy because Cynthia bring her squishy. Harusnya kan aku ada 3 squishy gitu, aku mesennya 3 squishy. So ya, ini udah lama banget, tapi aku baru reviewin sekarang. Oke? So ya. So ya. So this the squishy from kawasquishy.ind. So yeah, let's open it. Oh ya, ini aku udah bikin dua video dalam satu hari yang sama. So the first squishy ini mau reviewing ini adalah medium ice cream. Ini 25.000. Nggak tahu kenapa ini kayak 2 hari setelah JNE-nya nyampe itu kan, emang hari pertama waktu squishy baru datang itu kan harusnya aku videoin. Nah, terus kata Cindy udah kita buka sekarang aja, Put. Terus kata aku, yakin buka sekarang? Ya udah. Terus kata dia, ya udah buka sekarang aja. Terus kata aku, ya udah sekarang. Dan dia gitu. Aku nggak tahu kenapa 2 hari setelah pengiriman JNE itu langsung butek gini. Enggak sih, sehari setelah pengiriman JNE itu banyak kayak kotor-kotor gitu. Nggak tahu, mungkin karena efek dari si squishy eksperimen. Emang jadi baru nyampe aja aku langsung kayak si Cynthia bilang udah langsung kita squishy eksperimenin aja. Ya udah, squishy eksperimen. Ini wanginya itu kayak kue, roti atau ya. Terus ini kayak banyak krek. Fokus. Dan kayak banyak defect di sini gitu. Tuh defect sekelilingnya defect dan butek-butek gitu. But I really like it. Krek and with this what namanya tali hitam. Ini soft banget and slow risingnya itu kayak bunyi. Oh ya, sorry banget untuk back soundnya, emang kayak lagi rame gitu. Slow rising guys, tuh kayak bunyi gitu loh. Oh ya, kalau jadi kan kayak aku tanggal 4 Juli aku mau jemput mau ke rumah aku dari bandara. Jadi kalau jadi itu aku bakal vlog di sana, oke? Kalian stay tune aja untuk next videonya. Oh iya, ini juga bisa buat gantungan handphone. Gampang banget caranya. So, yeah. Next, oh my god, so busy. Next, this the nggak jelas banget kan, alay banget kan aku. So ya, ini dia ada mini panda ban 5 cm. Ada krek, terus krek lagi, tuh banyak banget kreknya. Wow.
Crack, defect, crack lagi. Oh my god, banget banyak cracknya. Tapi ini wangi. Ini apa tuh namanya? Wangi susu. Plain gitu guys. Bukan plain lah. Don't know. Ini slow rising. With ini tali hitam juga. Nah, jadi caranya buat ngituin handphone itu, buat gantungin handphone itu kayak ini. Lihat, ininya kan harusnya kan ada di sini nih. Aku pindahin ke sini. Ya, ini pokoknya dibuka aja dan ininya taruh ke sini. Ininya pindahin di tali atas sini. Di tali atas sini nih. Maaf kalau emang tutorialnya nggak jelek banget, nggak jelas. Taruh sini ujungnya. Nah, udah gitu kita kayak cantolin gitu di HP. Kalau kalian kan harus punya casing gitu di casing handphonenya yang berlubang sampai dia itu rapet. So yeah, I don't know. So here is it. Hope you enjoy this video. Don't forget to give this video a big thumbs up. Comment down below what do you think about this video. And request untuk next video. Dan subscribe my channel. Dan juga jangan lupa untuk share ke teman-teman kalian tentang video-video aku. And stay tune untuk next video. Jangan lupa aku bakal upload ke YouTube jam 6 sore atau setelah buka puasa. Bye bye. Stay tune untuk next video.